саҕана сүүмэрдэммит хамаандабыт аҕыс буолан кэллибит. Уопсайа аҕыс боксер. Үчүгэй баайы күрэхтэһии буола турар. Бары алдьархай бэлэмнээн кэлбиттэр. Улуустар бары полный состав. Оттон аҕыс боксербутуттан пока икки боец хаалбыт. Эҕэрдэ Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха спордун сүгүрүйээччилэр, чөл олоҕу өрө тутааччылар. Ол курдук, Айрон устар бөлөҕө сыллата ыытыллар Сахабыт сирин үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар спортивный Якутяне спартакиада финальнай чааһын устаһырдата кэллибит. Биһи кэннибитигэр манна инники эрэллэрбит муста сылдьаллар. Манна аҕыйах кэминэн күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Ол курдук оҕолорбут тоҕус көрүҥҥэ илин-кэлин түсүһүүлэрин Айрон YouTube каналыгар биир да күннэн эртэрбэккэҕит көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эйгин утары эдэр саас, эрчимнээх тэтимнээх кэрэ саас, олоххор омуну хардылыр, олоҥхо кэрэтэ омуннаах, сырдык ыраас санаалаах, сымнаҕас сытары майгылаах, эн эдэр киһигин эмэҥҥин, күскүдээҕэр хоһун бэрдэҕин, саҥаттан саҥаны айаҕын, кэрэттэн кэрэни булаҕын, бу сиргэ эн эрэ эн бааргын, Көҥүлүгэн үһэ көтөҕүн, өбүгэн үгэһин тутуһан, олоҕун кэрэтин батыһан, айанын алгыстаах солунан, айанна булык устунан. О-о, эйигин кытары эдэр саас, о-о, эрчимнээх тэтимнээх кэрэ саас, о-о, эйигин кытары эдэр саас, эдэр саас. Эдэр саас Бэйэҕин умса туттума, эн эдэр киһигин умнума. Соҕотох ботахын аттыгар өйөбүл дьоннорун олбааллар. Хомойор хоргутар күннэргэр, эн сыһа туттарбыт кэмнэргэр, умнума сулуһун үрдүгэр, эдэр саас бу дьоло аттыгар. Сахаттан даҕаны улуу дьон Үөскэн көрөн тахсаллар Омугум сайдарын туһугар Үрдүктэн үрдүгү айаллар Эн эдэр киһигин умнума Эн улуу киһигин умнума Эйиэхэ инибин унабын Эдэр саас эйиэхэ аныыбын Эйигин кытары эдэр саас Эрчимнээх тэтимнээх кэрэ саас Эйигин кытары эдэр саас, эдэр саас, эдэр саас. Сөтүһэ сырдыгылыктын оннуттан бу шахмат уонна шашка көрүҥэр төһө тууруннанна уонна быйыл хас тыы хамаанда кыттыыны ыла сылдьаллары хас кыттааччы баарый ол туһунан. Мин Иванов Владимир Владимировичтыын холостическай категориялаах судьуйабын. Манна бу дуобакка главный судьянан үлэлээтим. Тоопсайа биһиэхэ 30 хамаанда кэлэн кытта сылдьар. 30 улуустан кэлэн кытта сылдьаллар. Ол курдук биһиэхэ билигин гроссмейстер үҥүүттэр Просвенсандааҕы баҕайах хонтаата гроссмейстерны толордо. Онно эттэ Россия маастара кэлэн дьаатылар. Араас командалар. Билигин уже результат уже почти биллиннэ. Бастакы миэстэ тиэмэ уже биллэр, куорат бастаата. Иккис Хаҥалас хамаандата буолла, үһүс миэстэ пока биллибэт. Оттон төһө туур оонньоотуларый, оннуттан соһуччу түгэннэр диэн баар буолаллар. Уопсай тоҕус туур оонньоотубут. Швейцарскай системаны бэйэтэ туур оонньооппут. Бүгүн буоллаҕына икки туур оонньоотубут. Соһуччу түгэннэр, конечно, бааллар бу хаан үөрүүбүт диэн бу суох. Хотулар иннинэ бахмаана кэлбит. Кинилэртэн буоллаҕына хоту хамаандата бастыыларга кэллэ. Эрдэ эрдэ нукоот. Эрдэ бачча элбэх хамаанда мустубута диэн үүтүбүнэн суох этэ. Урут урут булар этэ, тоҕомто булар була дьикти. Кэнники эһи буларын кубок Дархана диэн курдук Бахаһырыгар всероссийскай күрэхтэһии. Онно 15 регион кэлэн кыттыбыта. Ити тирээччитинэн организаторынан буолар Антон Вячеслав Анатольевич туһунан бэйэтинэн туһунан Онон быйыл ити кубок Дарханна кубок России диэн буолар. Онно билигин отучча хамаанда кэлэр. Онно чоҕунан бу күрэхтэһииттэн сүүмэрдэниллэр. Бу күрэхтэһии холобурун улахан кубок Дархан диэн популяризация бөҕөтө буолла. Туохха тардыһар бөхтөҕөй буолла, тренер бөхтө бүгүн Тренердэрим дьоммут представителлэрим дьоммут үлэ оҥордубут. Дуобат федерацията. Үлэ хаамыта хайда барар? Үлэ хаамыта хайда баран календарный былааммытын, оҕолору хайдах эрэллэрэ тугуттан оххоһүн, хотулар интеннэригэр били орохторо атын идэлээх дьоннор, ол иһин кинилэр онноону столпуукайын переподготовка диэҥҥэ араас боппуруостарын үлэлэ барда. Онно билигин Саха сиригэр дуобат сайдыыта хайда баран иһэр бу чуолаан үөрэнээччилэргэ. Бу үөрэнээччилэргэ түн дуобат сайдыыта тут күүскэ баран иһэр диэххэ наада. Бу Олимпийскай көрүҥнэртэн бастакынан турабыт диэтэхпинэ буолуо. Онно элбэх билигин гроссмейстердэр уһатта гроссмейстер буолуо ол иһигэр оҕолор бааллар. Онно буоллаҕына улуус аайы барыта тренердэр, оскуолаларга кружок тутааччылар, десарттарынан игин улахан күүстээх эти баран иһэр. Билигин билин конкуренциялары улахан дуобакка. Бу иннигэр холобура командалар аҕыйах буолахтан билигин 30 команда кыттааччылар. Аны бу хотурдааҕыта эмиэ туох буолбута, школалар кытылааҕы күрэхтэһии. Именно холобура бээлэрин школалартан кыттыбыттара. Ол онно буоллаҕына маннааҕы Дьокуускай иккис нүмердээх оскуолата бастаабыта. Иккис Хаҥалас хамаандата буолбута. Үһүс нүмердээх оскуолата Хаҥалас кэмэ. Төрдүс миэстэ, үһүс миэстэ Чурапчылар буолбуттара. Ол хамаандалар эмиэ билэн бараннар Россияҕа тиийэн чудо-шашки кэтиннилэр. Онно ол хайыах иһин республикаҕа буолла бастакы эрэ миэстэҕэ төлөөбүттэрэ. Авиабилеттэри, питание проживание. Онно бараннар иккис школалар баранна бастакы миэстэ буоллулар. Дьэ, онно түмүккэ төрөппүттэргэ, бу кыттааччыларга, онно дуобата сэҥээрээччилэргэ баҕаһынан. Онтон улаханнык махтанабын бу маннык курдук дуоматы өйдөөн, өйөөн, олор бакатты күнү быһа иччараахтан кэлбит төрөппүттэргэ, онно чуолаан былаана киллэр администрацияларыгар, управление образования, маннааҕы министерствотыгар, Үүнүү якутяниларга маннык улахан чуобар патриотырбитыга барҕа махтал. Өрүтүн даҕаны маннык үчүгэй тоҥон быраанньыга буола турун диэн. Дьэ онно өссө биир ыйытык үөскээн тахса бу спортивный якутяне спартакиада сүрүн сыала туох диэхинэгин? Сүрүн сыала диэн чөл олоҕу пропагандалааһын, өй уонна күүс өттүнэн күүскэ тарҕатыы диэн. Дэ, махтал иһитиннэрин. Тара күндү көрөөччүлэр, биһигин нибитигэр манна Үөһээ Бүлүү эдэркээн дуобатчыттара тураллар. Оннуттан билигин бэйэлэрин ааттара суолларын этиэхтэрэ, оннуттан спортивнай разрядтарын туһунан эмиэ сырдатыахтара. Тара биирдии-биирдии маннык этэн иһиэххэ дии. Аатын ким диэн буоларый, оннуттан спортивнай разрядын Ханныгый? Мен Васильева Ирован уонна первый спортивный разрядтаахпын. Хаһыс класс Хэттис. Хэттис. Дуобатынан хас сылдьар? Оҕор да кыттан. Аха. Оннук буолар була. Аха. Аха. Тарааппы. Мен Агачана Хакаламын бастакы спортивный разрядтаахпын. Ахсыс класспын шашкаға иккис класстан жобун. Мен Федота Миленабын, КМСпын. Хэттис эмиэ хэттис клаһы бүтэрдим, уонна примерно алта хэтти хол шашка дьэктим. Ити Антон булаа эмиэ маннык барыахха дии. Маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын. Тоҕо бу именно дуобат көрүҥүн эн талбыккыный, оҕо дьаҥҥын, оннута билигин тренерин ким буолар? Бэйэм да өйдөөппүн, тоҕо талбыппын. Онтон тренерим Терентьева Сардана Григорьевна. Бу тобу спартакиада төһө ньуунан ньоотон уонна хас места таххыбыккын билэн тураҕын да? Ханаабар үчүгэй оҕустук оонньоотум. Онтон местом пока что Сайка 11-12 этим. Этин. Этин. Онно уларыйы тахтан хөп билигин Тахсыан хөп уларыйы. да? Тахсыан хөп уларыйы. Та онно та утарылаһааччыларын кимнээх буолалларый, хайдах кииристигини ол туһун оонньооччулар. Тэнчуга бастаан бериллэ билинтэ. Аны уолтан ыйытабыт. Тоҕо бу именно дуобат көрүҥүн талбыккыный, өйдүүгүн да уонна бастаан уонна доскаларын оонньууларын. Мен домака просто так киирбитим. Типа биир сыл сылдьан баран бараары гыммытым. А так бастакы аньырбын өйдүүбүн, аха. Бартыгар хатарааччым, но тренербыттан мен уже үчүгэйдик оонньуубун. Тренер ким? Терентьева Сардана Григорьевна. А, бары биир оскуола үөрэнээччилэр. Онно бу спартакиадаҕа хантан оонньоотугуну? Мин санаабар үчүгэйдик оонньообутум дьаһаныыбын. Антон хас оонньуун оонньоотугуну? Онно хайдах кииристигин? Так, тоҕус бесте хаттым, түтте хаттырдым. Турнирный таблицаҕа мен пока что онус этим, но уларыйыы буолан Оннотон бу дуобакка билигин маннык кыра эдэр оҕолор бу каналы көрүөхтэрэ оннотон дуобакка кэлэллэрин туһугар туох диэн сүбэлиибит? Даже не знаю Даже не знаю. Мин курдук эмиэ биирдэ кэлбиккитэ өйдөөбөккө хаалым диэн курдук. Чэ, спасибо, онно халк кыыбарабыт. Мин эмиэ добрый шикархалдьан дьарыктаммытым. Бастаан мин төрөппүттэрим шашка дьүүттэрэ, онтон бэйэм интэриэһиргээн дальше халдьайкара барбытым. Десак халдьан миигин Хардан Григорьевна үөрэтэритэ, оны билин дан миигин үөрэтэ сылдьар. Онун бэйэм олимпиадаларга кыттарбар шашка типа стратегиянан оонньуун дии. Онно наһаа көмөлөһөр эбит. Ол иһин шашка киирбиппин наһаа сөхтүм. Оны билигин дальше дьарыктанарым дии. Оттон бу спартакиада хас оонньуун оонньоотугун? Тоҕус оонньууттан. Тоҕус оонньууттан ахпатаҥа сол. Листоклетка бастакыны кытта сылдьабын. Наһаа били дьарыктамматаҕым. Алтан көккөннөөччүм. Ону листоклетка киирсэ сатаатым. Таһаамай үрдүк чыпчаал гроссмейстерскай номнуобут дии. Туохха номокка. Ол онно дьулуһаҕа. Тун наабыта. Онтон бу холобура дуобат маннык боростой олоххо туһата хайдаҕа? Токкуйдуурга, түргэнник токкуйдуурга эн туһалыыр буоллаа дии. Бэм олимпиадаларга элбэхтик кыттааччым, математическай. Онно көмөлөспүтэ дуобат заданиеларга хоттурга. Оччоҕуна эн төрөппүттэрин ыыппыт буоллахтар, төрөппүттэрин эмиэ дуобатчыттар. Бэйэлэрэ. Таҥара көрөллөрө дии. Сөп, оннуттан бу маннык аан дойду таһымыттан кими кэтээн көрөөччүгүн, ким оонньуур? Колесов оонньуурун көрөөччү. Кини били элбэхтик дэриэбинэлэрин сылдьааччы дии. Поездкаҕа иһин. Онно оонньуурун хата чугаһатын көрдөрөр этэ. Онтон били бэйэтэ атын дьоннору кытары разбордааччы. Оны иҥэн көрөөччү. Чэ оннотто эдэркээн оҕолорго биһи ситиилэри баҕарыаххайын бу курдук оттон дуобат курдук түргэн сымса токкурдаах оонньооччуларга эһиэхэ кыайыыны-хотууну баҕарабыт онно бу спартакиада эһигини үрдүктэн үрдүк сыалга тириэртин диибит. Махтал иһитинэриити. Да күндү көрөөччүлэр, биһиги модун төрүт көрүҥнэр кииннэригэр кэлэн олоробут. Ол оннуттан биһиэхэ манна биһи кэннибитигэр сотору кэминэн кытаанах хапсыылар аҕалыныахтара. Ол курдук оҕолорбут, инники кэскиллэрбит уолаттар сэттэ ыйааһынынан, кыргыттар алта ыйааһынынан арахсаннар, 13 ыйааһыҥҥа хамаандалар кытаанах хапсыһыылара буолуоҕа. Ол оннуттан Быйылгы түһүлгэ бастыҥнарын бу помоска биһиги сарсыҥҥы күҥҥэ быһаарыахпыт. Оттон бүгүн барыллаан киисилэртэн эһиэхэ анаан эмиэ кылгастык көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит, сырдатыахпыт. Көрбүтэрэ астынар өбүгэбит үгэһин Түһүлгэлэ хонньуутун мастардыы күрэҕин Түһүлгэҕэ кирдиилэр икки күстээх эрибэрдэй Маһы туура тардарга туруулаһын Кирсэргэ Мадьыны эн кытаат төлө туттар туура тарт Ыһыктыма маһы ыл кыайан хотон эн үөрүү Мадьыны уолаттар маһы тардан түллэллэр, былчыҥнара күлтэҥнэн иҥиридэрэ күүрэллэр. Мадьыны эн кытаат, төлө туттар тура тарт, ыһыктыма маһы ыл кыайан хотон эн үөрүү. Астык оонньуу түмүгэр түһүлгэбит өрүүтэ кыайбыт хоппут өрөгөйө албанаатын аттанар Мадьыны эн кытар төлө туттар туратан ыһыктыма маһы ыл кыайан хотон эн үөрүү Мадьыны эн кытар төлө туттар туратар ыһыктыма маһы ыл кыайан хотон эн үөрүү кыайан хотон эн үөрүү Хотойду санаалаах мин атым эр хоһуун Кирсэр оннук мин оҥоһуун Хотторум суоҕа тостом суоҕа кэл көрүс Куттах испэр бар күүс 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 Хотойду санаалаах мин атым эр хоһуун Кирсэр оннук мин оҥоһуун Хотторум суоҕа тостом суоҕа кэл көрүс Айылҕа бэлэҕэ кыах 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 Күүстээхпит биһиги суолбуттан бар тура Утары барыма баһы өстө сытар аллара Чугаста таһым тэйимэ Таҥка курдук көхсүппүт кырас хараҕын мэ Аас толба не ас толба диэбэккэ түннэри көтөбүт Эһиги биһиэхэ куобаххыт биһиги эһиэхэ хотойбут Көрүүбүт биһиэнэ быраат хайытар ытарбыта Ол иһин чугаһаама бышы ороҥҥо сытар Тас тылы туттан, тылы утары туран, туман быһыттан, вот кымыгар суланан, суллар суолу уол туора кыйдан, охтон иһэ турабыт өлөрдени умнан, эрэл кыма өссө да сүрэхпитигэр, өстөөх өмөр өссө да тынар кэтэхпэр, ол эрэн кыах бар, түмсүбүт модьу күүс, унутары көр брат, өстөөх үкөн көрүс. Хотойду санаалаах мин атым эр хоһуун Кирсэр оннук мин оҥоһуун Хотторум суоҕа тостум суоҕа кэл көрүс Куттах испэр бар күүс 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 Хотойду санаалаах мин атым эр хоһуун Кирсэр оннук мин оҥоһуун Хотторум суоҕа тостум суоҕа кэл көрүс Айылҕа бэлэҕэ кыах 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 Сабабаттан утарыны утары кирсэбит Күстахтартан саллыбакка кыахпытынан дөссөбүт Көрүн биһиги харахпытыгар уоттыгар Өстөөх кыйа диэн тыл аны былдьанар Сиппэтэхпит диэн өйдөбүл аны суох Сутурук сутурукка саны саныга бу олох Кыйы туһугар киир бүтэһигэр дылы Түгэхпитигэр тиэ тыын Тыыныбыт уотахтыны Умайар уоту кытта Мен астанам кытестар Утары турбут охтоу Атастарын таспар Күнүстэри да түннэри да биһи кирсигэ бэлэммит Хотой сирдьиттээх уот биһи ситиммит Тагынды көрөөччүлэр та биһиги мас рестлинг сүрүн судьята Андрей Прокопьевич Сидоров аттыгар турабыт. Оннуттан бу икки күннээх хатыһыылаах киирсиилэр хайдах бэрээдэгинэн барыахтаахтарын хас хамаанда кытта сылдьарын туһунан ыйыталаһыаххайын. Андрей Прокопьевич үтүө күнүнэн уоннаттан бу мас рестлинг көрүҥэр төһө хамаанда кыттыыны ыла сылдьарый уоннаттан күрэхтэһии хайдах хаамыылаахтык барыахтааҕый? Үтүө күнүнэн бастан туран бу мас тардыһыыта бу аан бастакы маннык оҕолор спартакиада финальный туохха киирдэ этабыгар онон биһи махтаныахтым баара биһи алтабытыгар бу национальный көрүннэригэр маннык туох болҕомто ууралларыгар урут олимпийскай эрэ көрүннэр финалга кытталлар этэ онтон биһи күрэхтэһиибитигэр сэттэ ыйааһын уолаттарга алта ыйааһын кыргыттарга 13 ыйааһын барыта зачет Осай сүббэ үс хамаанда кытта сылдьар, 208 участник. Это күрэхтэһии бастакы круга бүттэ, үрдээх хатыгылаахтык бара турар. Пока бастакы круг түмүгүнэн мин көрдөхпүнэ бу Хунтаар улууһа олох үчүгэй бэлэмнээх кэлбит, биир да хотторуутуох иһэллэр. Уоннантан Чурапчы, Мээх Хаҥалас курдук күүстээх улуустар эмиэттэн эмиэ куһаҕаны охтук иһэллэр. Онно бу эрдэ чоҕуна финальный чааска хоҕой буоллаҕына бэҕит манна көрүҥнэринэн киирсэ сырыттаххыт буолуо да? Ата урут республика чемпионатына зачет ылаллар этэ. Зачет спартакиада диэн Оннуттан бу оҕолор киирсиилэрин таһыма төһө тахсыбыт курдугу бэйэ хожуйа хараҕынан көрдөххүнэ. Атын үрдээҕинэ биллибиттэр оҕолор тоҕо диэтэххэ бу үрдээх опыттаах спортсменнар баалар манна биһиэхэ оҕолорго холобур быйылгы Санкт-Петербурга ыытыллыбыт Россия чемпионнара, призердара им бааллар. Ол иһин онтон олор олох тыгааһынаахтык уонна хамаадынай оҕолор үрдээх эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар. Олора бүгүн бастакы курууктугунан түмүгүнэн биир да хойутааһын да суох бары үрдээҕин хомуллан бэйэлэрин улуустарыгар зачет биэрэллэр олох эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһа дьаллар. Да, онно хоту улуустартан көрдөхпүтүнэ хамаандалар эмиэ бааллар. Хоту улуустарыгар мас мас рестлинг мас тардыһыыта хайдах тардан иһэр? Хоту хоту улуустарыгар мас тардыһыыта эмиэ туох кэккэ ата хайдар хайдар дьартаналар ол гынан ырааҕа буолан олох айахта күрэхтэһэллэр. Эн элбэхтэ дьаллары туар үрдээх айылҕалаах оҕолор бааллар. Онтон бүгүн ити Булун оҕотох представителэ бастакы группа кыайда. Онтон дальше көрөн иһиэхпит. Уонна ити Муома, Абый, Өлөөн улуустартан эмиэ кэлэннэр биһигини үрдээн үөттүлэр. Күрэхтэһэ дьаллар. Тоопыттырыахтара. Уонна ото хоту да улуустартан ити биһиэхэ үрдээх улахан аат суол ылбыт спортсменнар бааллар. Премьер буолар, кинилэргэ холобур буолар. Евгений Сивцев буолун Өймөкөөнтөн, Сергей Фролкин Томпоттон, ити улуустарга мас тардыһыыта хайдыбыт улуустара, танатын да улуустарга маннык күрэхтэһиилэр элбээтэхтэринэ кытыннахтарына эмиэ аҥа улуустары көрүөхпүт диэн эрэнэбин. Онно бу быйылгы түһүлгэ кыттыылаахтарыгар, үөрэнээччилэргэ, эдэркээн кэскиллэрбитигэр баҕа санаа. Ата баҕа санаам диэн мас тардыһыытын бырахпакка, тымнаахта дьарыктанан, бэйэлэрин санааларын хитэннэр, үчүгэй үтүө мааргын буолларга баҕарабын. Дагынды көрөөччүлэр то биһиги манна Өрөгөй спорт комплексыгар бокса залатыгар кэлэн туробут. Бу маннаттан эдэркээн боксердарбыт киирсиинэлэрин номнуо спартакиада үөрүүлээх аһыллыыта буолуон иннинэ хаҕылаабыттара. Онута кытаанах киирсиилэр спартакиада түмүктэниэр дылы буолаллар. Онуттан хайаатар даҕаны финальнай киирсиилэри көрдөрүөхпүт. Биһиги кэннибитигэр уолаттарбыт бойга таххаары дьэ кытаанах бэлэмнэниини ааһа сылдьаллар. Онута бу бу эдэркээн үөрэнээччилэрбититтэн биһиэхэ Сахабыт сирин боксабыт инникитэ бу биһи кэннибитигэр сылдьаллар. Онон уолаттарбытыгар күүскэ ыалдьабыт, эрэнэбит, күүтэбит. Самныма, толлума, бэринэр буолума Тиһэххэ диэри, тиһэххэ диэри Күүстээх санаалаах, хорсун быһыылаах Саха айылҕалаах, саха аламай Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл. Сатаа өрүү Сахаттыына көҥүл Киһини кытта киһи бол Хорсуну кытта хорсун бол Омуккун аттатар бол Норуотун дьонун иһин Көҥүл көт көҥүл Күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин Сахабын дэнэҥҥин Көҥүл көт көҥүл Күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин Сахабын дэнэҥҥин Көҥүл көт көҥүл Күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин Сахабын дэнэҥҥин Дэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Горнай сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ уонна бэйэтэ эмиэ ааттаах уоллаах боксербут Борис Сидоров турар. Хамаанда төһө составтаах кэлбитин уонна күрэхтэһии хайдах баран иһэрин ыйытыахха. Дьэ, Борис, үтүө күнүнэн бокса аҕаламмыта номнуо 2 күн буолла. Оннуттан уолаттарын төһө буолан кэллилэрий уонна бойдар хайдах ааһан иһэллэрий? Үтүө күнүнэн. Оттон биһи буллаана сүүмэрдэммит хамаандабыт аҕыс буолан кэллибит. Уопсайа оттон аҕыс боксер. Үчүгэй баайы күрэхтэһии буола турар. Бары алдьархай бэлэмнээн кэлбиттэр, улуустар бары полный состав. И оттон аҕыс боксербутуттан пока икки боец хаалла. Ото уолаттарын Алдьархай туох күрэхтэһии буола турар. Тыҥааһыннаах, ким да иннин биэриэн баҕарбат. Улуустарын чиэһигэр көмүскээн үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр бары. Дьэ, оннуттан опыттаах боксертан ыйытыахха, бу курдук күрэхтээх артаан диэн бу күрэхтэһиигэ Надежда Якутия диэн буола сылдьыбыта, Спартакиада школьников диэн буола сылдьыбыта. Оннуттан бу билигин сөргүтүллэн спортивные якутяне диэн буолла. Оннуттан оҕо сылдьаҥҥын бу маннык күрэхтэһии киирсэн баран туох хайдах ханаалаах барар диэн. Биһиэхэ чуть атын этэ. Билигин хыл аайы оҥорор буолбуттар диэн күрэхтэһиини. Оттон билигин биһиэхэ икки сылга биирдэ буолар. Но биһиэхэ хаамай улахан трамплин курдук күрэхтэһии буолан биир. Онтон ынырык боксер таххыбыта холобура биһиэхэ астылаах уолаттар улахан күрэхтэһии бу. Бэйэм формалаах кэлэҕин, улуун чэйин көмүскүү кэлэҕин. Оһуобай. Оннотон бу бокса көрүҥүн холобура үрдэ элбэх киһи ыарахан көрүҥ дииллэр, төрөппүттэр оҕолорун биэриэхтэрин баҕарбаттар. Оннуттан дьигинэн бу үрдээх эмиэ маассабай көрүҥ буолла. Хахаларга дириҥ баай историялаах көрүҥ. Оннуттан төрөппүттэргэ, эдэр оҕолорго туох диэн эбэн этиэн этэй бокса көрүҥүн туһунан? Бокса көрүҥэ диэн оһуобай бу холобура дигинэн. Билигин буллаана кырдьык боксаҕа оҕолор киирэллэрэ аччаата. Элбэх атын көрүҥ эбилиннэ, кыратык менталитеппыт уларыйда, боксанан единоборство боксанан аҕыйах киһи дьарыктанар буолла, төрөппүттэр да травматичнай диэн ыыппат буолла. Бэйэм санаабар эттэххэ бокса диэн оһуобай көрүҥ бу. Именно ол кутуруккунан охсуһууга эрэ буолбакка, аты барыта мировоззрением барыта уларыйар. Онон кытаатын төрөппүттэр оҕолоргутун бачча үчүгэй кыраһыабай спортка оҕолоргутун биэрин, мужской дуу көтөҕүөххэ диэммин ыҥырабын. Да, махтал оннуттан эйиэхэ эмиэ тахсыылаах үлэни уолаттарынтан эйигин билигин дорҕоонноохтук ааттаттыннар диэн этэбит. Махтал. Аҕабай. Там выиграл химия. Сидоров Григорий умер. А я думаю, Представляем боксера. В красном углу ринга Александр Семенов, Нюрнбергский область. В синем углу ринга Афанасий Мартынов, Вилюйская область. Красном ринга продолжение боя готовится представитель Нюрнбергского улуса Александр Семенов. Он 2010 года рождения, ему 13 лет. Представляет спортивное общество профсоюзов. Боксом занимается три года. Имеет первый юношеский разряд. На ринге провел 22 боя, 19 из них победил. Является победителем первенства Нюрбинского, Мирнинского, Ленского района. Победитель первенства Республики Саха-Якутия 2023 года. Финалист первенства Чара күндү көрөөччүлэр биһиги иннибитигэр Бүлүү эдэркээн боксердар тураллар, тааттар оһоллорун ыйытыахха күрэхтэһии хайдах баран иһэрин. Аата оһолун ким диэний? Кононов Эльдар Николаевич, Бүлүү улууһу. Хас киилэ киирсэ 66. 66. Хас бой оҥордугунуй? Дьэ билбэтим, онно истиэ бардым. Но он төрт буолу. Уопсайа? Аха, алта кыайыым бар. Аха, бу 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 күрэхтэһиигэ оҥорор иккин дуу, оҥортон да буойдун. Бүгүн киисээре дьон. Кимнин киирэҕин утарылаһааччы кимий? Нерюнгри буола. Оннотон бу боксаҕа хас сааскыттан эрчиллэҕиний? Э, ол хойут алтыс класс киирдим. Алтыс класс. Билиэ хас класскын? Билиэ ахсыс. Ахсыс, икки жыл буолла да дьарыктаммытым. Оннотон бокса тугунан уратан атын көрүҥнэртэн? Хайдах көрүҥүй тоҕусайна? Еще бы. Но то, конечно, жестко утомляет, но еще. Үчүгэй. Чоккай. Чоккай. Хас мүнөтөнөн таккаары даҕаны Билбэтим хас арчаанан бес час кыл. Олох киэһээҥҥэ да буолар. Оттонан ааты ким диэний? Григорьев Марк. Хас килэ киирсэҕиний? Jordan. Jordan да? Аха. А, та кииристин да бу икки күн буолла дии бокса олом. Баҕа кисүүдүм. Оны иллиракын. Иллиракын эмиэ киирсибитин да? Уже икки буойуҥ Онно та хайдах киирсэн иһэҕин? Иллиракын кыттып, баҕа хоторбодук. Хайдах бойга? Хада. Хото хайда бойата тэҥ буолбута дуу? Тэҥ два-три. Ким кимиэхэ хотторбуккуна? Макаров Ренат Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас уолугар да. Эрдэ киирсэ дьүрүн да буолла? Аха. Ээ, саҥа киирстим. Боксанан дьарыктаммыта хас сыл буолла? Бес. Бес сыл. Били хас класстын диэтигин? Ахсыс. Ахсыс класска. Үс класстын дьарыктаммыта. Аха. Оннотон бу счет по боям диэн бар. Те ол оннуккун ааҕаан ду? 15 им бар олара. Кыайын уопсай. Ом аха. Онтон кыайыыта хаһай? 13 12. Да? Икки кыайтаралаахпын да. Оо, жестко киэбиккин бутта да. Отон боксаҕа кими холобур оҥостоҕуну ыттан манна кумир. Кумир да. Джервонта Дэвис. Да, ота хаха эриттен. Василий Егоров. Василин то бээтин кытта көрсө сылдьыбытын да. Көрсөххө маалаан. Ото манна Вася приветте тириэрдий. Вася, привет. Так, кытаата ча бүттүм да, көрөхтөһүн түмүктээтэ. Оннотон бэйэн курдук боксер уолаттарга туох диэн этиэххин баҕараҕын? Элбэх ситиһиини баҕарабын. Бэйэм кэлэрбэр бастыыр бастыырбыт эни командайынан. Уонна Айрон YouTube каналын билэҕин? Көрөөччүн да оннук баарын? Көрөөччү. Билим матта ыла көрөҕүн. Көрөбүн аа. Боксаны элбэхтэ устуохтаахтар. Айрон диэн да? Айрон диэн. Эн таҥаһын эмиэ айрон диэн. Так, кытаатын уоттар. Шөй бааччы ситиһиилэрэ. Махтал. Эйэхэ Дьэ, ити курдук. Манна туран Аха. Аха. Бүттэ да? Така. Аатын ким диэни? Катанов Илья. Куорат командатта киирсэ сылдьаанна. Аха. Хас классканы? Мин да алтыс. Алтыс класска. Боксанан хас класстан дьарыктана сылдьаҕын? Мин да бэһистэн. Бэһис. Ол аата биир сыл буолла. Аа. Ата кииристин да бу күрэхтэһиигэ? Ох, бүгүн киирсэбин. Ээ, төһө долгуйа сылдьаҕыный? Аһары отах. Аһары ботах. Аха. Ото соперниккин билэҕин? Билэбин. Таатта уола. Эрдэ киирсэх дьуораккын. Ау. Настрой хайдай? Үчүгэй боевой. Олох кыайырды. Аха. Ыйаһаҥыта хас киһи баары? Сэттэ. Сэттиэҕитта. Аха. Бүгүн биир бой оҥорон, бүгүн этэҥҥэ буллаа хассын киирсэҕин да? Аха, хассын киирсэбин. Ким, тренерин ким диэн буоларый? Андрей Викторович. Ээ, сөп, сөп. Онно боксаҕа туох эйигин аҕалбыта эбэтэр төрөппүттэрин аҕалбыттара? Оо, бэйэм. Бэйэм баҕа өттүнэн киирбитим. Аха. Онно бокса хайдах көрүҥүй? Эр дьоҥҥо ото эр дьон дьарыктанар көрүҥэ буллаадыбыт да ол оннуттан оҕо барыта барбат дии тоҕо эрэ. Ону туох диэн этэй холобура баҕар маннык боксаҕа киириэн баҕарар оҕо им баар буоллаа туох диэн сүбэлиэн этэй? Билбэппин. Ола булбаккын. Кэл бардыр боксалаа диин да. Сөп, сөп. Чэ, кытаат ситиһини баҕарам. Дара кумдук орааччылар тобу билигин биһи харахпыт иннигэр сүрдээх тыҥааһыннаах киирси кэнтэ кыайыылааҕынан тахсыбыт Дьокуускай дьоһуннаах боксера турар, оннуттан киниттэ хайаатар да санаатын истиэххэ. Финал аҥарыгар таҕыста, оннуттан хас буойа оҥорбутун туһунан ыйытыахха. Бастатан туран, эҕэрдэ кыайыгынан онно ааты хуолун ким диэн буолар? Махтал, аатым Эркин Тризна. Билим бастакы бойдаатым кыйдым. Сопернигым үчүгэй тоттон, хассын эмен бойдум. Үчүгэйдик, үчүгэйдик көдьөрөн бойдум. Отон бу маннык хаһан баҕарар киһи киирсээр туран үрдээн долгуйар дьонуттан бүгүн сарсыарда туран баран төһө долгуйбуккуну холобура иһин биир эппиэтинэстээх буол. Хоттордун да күрэхтэһииттэн туораалаан, кыайдахха мэдээлгэ тиксээн ол туһун. Отон хассын тураан долгуйбутум, настройкаламмытым, бойбар. Ону үчүгэйдик кистим. Оннуттан билигин тренерин туһунан кэпсээ, тренерин үрдээн сүбэлиир-амалыыр ол кини туһунан эмиэ хайаатар да тылла тиэххин наада. Тренер туһунан да. Тренерим то Тренер? Тренерим Александр Александрович Курчатов, маха тренера. Мен үс жыл дьарыктыыр. Үчүгэйдик дьарыктыыр үчүгэй тренер. Махтал бирээн киниэхэ. Оннотон бу боксанан дьарыктаммыта хас сыл буолла диэн? Үс, үс. Үс сыл буолла. Онон онно билигин бу холобура иһин улахан күрэхтэһии буолла. Бу күрэхтэһии туһунан эрдэстэриннэ. Бу истибитим аха истибитим. Былырын кисвета. Ошогон бу первый раз. Оннотон бу хассан киирсэр сопернигин аатын суолун туһунан билэҕин? Билэм аха. Эрдэ киирсэр дьылгын буолу? Кисибитим аха. Хайдах ааһаратай бой? Равный бой оно кыйбыта равный бойга Ньурбаҕа. Очоҕуна матч реванш. Аха. Да, оннотон эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт, хассан хайаатар да кэлэн эмиэ көрүөхпүт, оннотон финалга эмиэ тайм бойгун көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Онно ситиһиини, кыайыыны-хотуну баҕарабыт. Эҕэрдэ. Махтал. Да. Стоп! Стоп! В красном углу ринга продолжение боя готовится Егор Григорьев, Горный. Он 2011 года рождения, ему 12 лет. Боксом занимается два года. Быйылгы спартакиадаттан Сахабыт сирин 35 улууһуттан уопсайа тыһыынча 634 биһиги инники кэскиллээх спортсменнарбытын мунньан тоҕус көрүҥҥэ ол эбэтэр финальнай чааска оҕолор кыттыныллылар. Онтон сыл тухары бу спортивный Якутяне спартакиада чэрчитинэн сүрдээх элбэх көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Оннуттан барыллаан ааҕыынан биһиэхэ сыл устата 69 тыһыынча эдэркээн оҕолорбут күрэхтэһиигэ кыттыыны ыланнар, оттон үрдүкү чыпчааллары дабайарга күүс-сэниэ кынат анньыннылар. Тулус, Тулус, кый Ханныкта түгэннэргэ Дьулус тулус кый Күстэх санааҕын булан Дьулус тулус кый Тапталда солта түгөр Дьулус тулус кый Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э э э э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э э э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э э э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Минин нибәресе да Сүстүгэннэр көрсөллөр Сырдыгы кытта хара Минин нибэр тураллар Хараҥаттан сырдыгы Арарарга үөрэнэбин Ол үөрэнэр туһуттан Бу тылларбын хатылыыбын Дьулус, тулус, көй Ханнык да түгэннэргэ Дьулус, тулус, көй Күстэх санааҕын булан Дьулус, тулус, көй Тапталда солта түгөр Дьулус, тулус, көй Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, э, э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, э, э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Дьулус, тулус, көй Ханнык түгэннэргэ Дьулус, тулус, көй Күстэх санааҕын булар Дьулус, тулус, көй Тапталда солта түгэр Дьулус, тулус, көй Бэйэҕэр эрэнэҥҥэ Дьулус, тулус, көй Ханнык да түгэннэргэ Дьулус, тулус, көй Күстэх санааҕын булар Дьулус, тулус, көй Тапталда солта түгэр Дьулус, тулус, көй Бэйэҕэр эрэнэҥҥэ Э, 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 э Бэйэҕэр эрэнэҥҥэ Э, э, э Бэйэҕэр эрэнэҥҥэ Э, э, э Бэйэҕэр эрэнэҥҥэ Дагынды көрөөччүлэр 2024 сыллаах Сахабыт сирин үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар спорт араас көрүҥнэригэр спартакиадабыт түмүктэннэ. Уоннаттан бу спартакиадаттан кынаттананнар биһиги эдэркээн кэскиллээх спортсменнарбыт үрдүкү чыпчааллары дабайа туралларыгар баҕарыаххайын эһиэхэ отто көрөөччүлэргэ чэгиэн-чэбдик туругу, спорду таптаан, спорду ытыктаан, спордунан дьарыктанын.